Tiɛn ni rɔɔda. Tiɛn rɔɔdu ji̱ ram ɔ ma liŋ ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni tɔ̱ cɛ jɛn ta̱a̱ wɛda. Ci generation ni cikɛ change. Ni kä gaat kɔn ciaŋ ɛ different. Ni kä wuni ciaŋ ɛ different. Ni kä ŋɔak dɔn cikɛ change. Ɛn my advice mi bɛ kɛ ŋä wɛlɛ. Ɛn i̱ tiɛn ni rɔɔdan ti rɔɔdu ci special kä media mɛni. Wër kä live video mi ŋi̱ci mi lat kɛ thi̱n ɛ ɣöö i̱ ɛ mi tɛɛdi kiɛ mi dee i̱ tɛk. Mi wä kɔn ben kä ruac Kuɔth ca kɔn nhial guamɛ ca lar ti rɔɔdu. Kä ram mi lar ruac Kuɔth kɛ tiun mɛ kui̱ci luɔtdɛ. Cɛ mi latdä kä media guamɛnɛ. Tha̱a̱ŋ nath was different like years back. Kä run ti te ca rɔ change. Mal mi gɔaa mɛr, mal mi di lɔŋ can a bath. Ca rɔ change ci ŋɔak la different ni. Ala ɣöö ci ruacni cikɛ change. A ɣän i̱di ɣä tiɛn rɔɔdan. Ti rɔ ji̱ ram mi liŋ ɛmɔ kä who you follow. Especially kä ruac Kuɔth. Do not just say amen to have anything. Ram mi ci ji̱ kä live video. Latdɛ ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth tiɛn ni jɔkdɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ tekɛ kuth ti go̱o̱l. Tiɛn ni jɔkdɛ cɛ tekɛ kuth ti go̱o̱l ti rɔ. Ruac Kuɔth ɛ dan ëë ca kɔn lak kɛ jɛ. Mëë ca kɔn buɔ̱ny kɛ jɛ. Ni walkä. Buɔ̱ny kɛ ŋä ɛ ta̱a̱ kɛ 5 years old ka̱n ŋä ni nyɔk kɛ la̱k. Mi ba ŋä nyɔk kɛ la̱k ci mi nɛn yɛ la na nyɔk kɛ la̱k ɛ tääk. Kä ba yɛ ku lat kɔn ɛ jɛ Kuoth gua̱a̱ ci nɛ wurop thi̱n ɛ wä diŋ ŋä lak kä rɛw. Ka̱n ŋä ni nyɔk kɛ la̱k mɛ ta̱a̱mɛ. Luk kuth ni diaal la wa pal thi̱n. La wa pal luaak Kuɔth mi ŋa̱c jɛ la ruac Kuɔth kɛ ta̱a̱ ɛ walkä. Mëë la lat kɛn ruac Kuɔth. Ni gua̱a̱k ɛ pi̱th nɛy thi̱n kɛ pi̱th kä coc. Ɣän kuay mëëdan. Mëë ɣän guar, ɣän kuay. Mi gɔaa mi kän mi nɛn kä Catholic. Luaak Kuɔth. Kɔn puɔt bol kɛ kɔn yiëk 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 ni kä kɛm ni mëë pith ni rɛy Equatoria ni. Mi kän cop luaak Kuɔth on time. Kä ci kuay diaal cikɛ nyuur kä thilɛ ŋä la na lät ni, la na lät go̱r kɛ ŋä. Kɛ ɣöö ɛn dit mi ca mi katkɛ. Ɛŋä la ŋäc ɣöö ni bä yik yik dan bä yik bä pa̱a̱r kɛɛl kɛ dit ɛmɛ dit Christmas a. Dit Christmas ni ti kɔn mi la buɔ̱r kɛ Mary born child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Ala ɣöö la yɛk ɛ yik yikdɛ kä la kɛn kɛ thok jalam ni kɛ ɣöö kɛ thok kawai ni, I mean, alɔŋ kɛ ɣöö kɛ kɔn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn jur ci gabila kɛl thilɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi cä goro ap thin. Anɛ kɛ thok jalam ni kɛ ɣöö kun kɛ nyin Equatoria ni. So mi thilɛ ŋä thin kɛ Christmas time ala ɣöö dit tɔ. La duth ni cakɛ dee kɛt ko la yek yik yik dan ba pa̱a̱r kɛl kɛn dit. Ni ŋ gɔadɛ. A jɛn dit mɔ Mary born child mɔ ni la kɛt la yik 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 dee ŋän ba kuth ko ɣän piɛth kä church. So I know everything about God. Ŋa̱cɛ ɣöö ŋuci la different. Kä tämɛ kä ciaŋ tämɛ kɛn ciaŋ ɛ pith nɛy thi̱n ŋa̱cɛ ɣöö ŋuci la different rɛy ruac Kuɔth. I know. Mi ci wä wa̱a̱ luaak Kuɔth la palä luek kun ti jiäk lat kɛ ruac Kuɔth kɛ wec ɛ la lat kɛ jɛn ɛ wal kuɛn kɛ ni ɛn Baibol ɛ la kuɛn kɛ ni gua̱a̱k ɛ dan ɛ kuɛn ɛ gurɔ ap thi̱n kä ka̱n mɛ request kä wä baŋ nyɔk kɛ lak. Ka̱n ni mɛ request baŋ nyɔk kɛ lak ca ŋä lak. Cal kɛ ŋä Sarah. You wanna know? Mɛ dan kɛ ciöt tëë kɔn. Kɛ ciöt tëë kɔn. Cal kɛ ŋä Sarah mɛ ca ŋä lak kɛ jɛ. Ka̱n ni nyɔk a lak mɛn tɛ ka̱n ni nyɔk a request mɛ la nyakɛ na lak, I don't know. Ɛn bi nɛy lɔ lat kɔn jɛ Kuoth thi̱n ni bi lat kɔn human being wi̱i̱ muɔ̱n. Kumɛ kɔn lak ni gat kä kui̱ mɔ. Kä ba lɔ nyɔk a lak i̱ cɛ di̱t ɔ. What does that mean? Mi kɛ ti jiäk ti ci lat. Bi Kuoth ji̱ päl kɛ the way päl kɛ ji̱ päl kɛ ya ilak kɛ wa ilak ŋuan a ruɔm bi luc dueerä. Bi kɛ nyɔk a lät ni. So what's the difference? Kä ɣöö thiec ni Kuoth ŋualɛ päl dueer kä jɛn ku la wek na luak Kuɔth kɛ thanɛ. Ɣöö päl iŋä tin cä lat. Kä bik lä kɛ lɛ wä bak wee i̱ bak kɛ nyɔk a lak. What does that mean? You know? So ka̱n ŋä nyɔk a lak. Ɣöö ŋän lo̱k ɣöö nɛnɛ bi cieŋ ti niɛw ni bä kɛ yik. Cɛn ka nhɔkä ba ti ŋɔk ba kɛ yik. Ruac Kuɔth ɛmɛ ca yi̱k ɛ tekɛ tiɛɛt ɛ rɔɔdun. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ kɔn ni te ni ɛ media gua̱a̱ mɛn ti ca rɔ̱diɛn jek mëë dan kɛ run ëë ci wä. They are different people now, they are different people. Tëë Kuoth mi guur kɛn i̱ kɛn tëë Kuoth mi ni̱ mi cikɛ käp. Mi ciɛ jek ruacɛ la video cäŋ kuɛ cäŋ kuɛ cäŋ cuŋɛ ni community. Ruacɛ in the name of Jesus. Gat ran gat mi tëk gat mi tënɛ. Kuoth dan in tëk mi ciɛ nɛn cɛ ruacni cɛ kɛ cany. Kɛ jɔth mi dɔ̱diɛn cɛ buɔydɛ cɛ ciɛn. Ni kä thaw nikɛ ram mɔ kä la ŋi̱i̱c ɛmɛ dan lat ɛŋɔa diali in Jesus name. A cäŋ lat ɛn ti tɔ̱ nyin luaak Kuɔth bɛ Jesus nööŋ thi̱n ala ɣöö jek ɛ jɛn i̱ ɛ ram Kuɔth mi di̱i̱t i̱ cɛ cieny cɛ ɛ kɛ ɣöö why could Bible change? You were in the church long time. Ti kä church ni long time. Ɛŋu ci ben jiääk ɛ nyɔk ɛmɛ ci lɛ ben pretend ci tëëk Kuoth ma di̱i̱t mi ti ci lɛ pay kapɔ mi ci lɛ leny kɛ Kuoth ɛ la mi la pal in ɛ war. Ni gua̱a̱k ɛ kua ji̱ buɔ̱ny thi̱n ni mëë ji̱n gat. So those kind of people. Tiɛtdɛ kɛ. Cu la ji̱k ni ram mi ji̱k mi lat ŋɔa gua̱a̱ mɛ lat ŋɔa diaal in the name of Jesus. Gat ran, gat mi tɛnɛ, gat mi tek. We all know that Jesus was jiäk mi ca jakä Kuɔth. Please. Kuoth cɛ lar mëë dan ɣöö kä Bible mɔ kɛn group ɛ jiäk rɔ tɔ kɛn mɔ kɛn cikɛ pith luaak Kuɔth ɔ. Gua̱a̱k ëë ca nɛy ŋi̱eec thi̱n kɛ lueek Kuɔth da̱ŋ wäl. Kä Catholic mëë dan. Känɛ ca lar ɣöö nɛnɛ cu Kuoth, cu ciöt Kuɔth ni Jɔk ɣöö pär kɛ lat baaŋ. Am I lying? Ca lar ni mëë gua̱a̱k ŋi̱i̱c kɔn thi̱n kɔn gaat kɔn i̱ diaal ti̱ni mëë tok kɔn cucni. Ca lar rɛy ruac Kuɔth inɔ ɣöö wa Kuoth cɛ lar ɣöö ciötdu cu la tuɔɔr ni jɛ baaŋ ni ciaŋ. Ɛn tämɛ bia kɔl ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn kuth ti kɛ kuth ti gööl. Di̱t kä jiäk ɛn tämɛ ruac Kuɔth ɛn Kuoth ɛn tämɛ cɔal kɛ ni ciötdɛ 24 hour. Kä mëë dan cɛ lar la cɔl ŋä kɛ time. When you need God, bi cɔl kɛ time mi ciɛ jiäk bi time a lurɔɔdɛ. Ca lat ni jɛ baaŋ, amen. Ni go kɛn kuth diaal yar pa jiɛ mi cikɛ jiäk lat kɛ ruac Kuɔth guɔ amen tɔ. Because than a din you guys don't even look in the Bible, yar yɔr thin. Bi ruani wä yes, amen. Dani ani kɛ tɛ kɛ media, amen. Tɛ kɛ dhɔl thin bar yɔr kɛ media. Itɛ Kuoth mɛ ca rɔ muc ni kɛ jiöth ti kɔ̱kiɛn yani ni wei nan lat yɛ jɛ. Wei in lat yɛ jɛ ilat a ruac Kuɔth, something not right. Tekɛ kɛ jiöth ti kɔ̱kiɛn. Tekɛ kɛ tiöni ti kɔ̱kiɛn. Tekɛ kɛ behavior ti kɔ̱kiɛn. Yani wei in lat yɛ jɛ is not normal. Ci jɛn wei in lat kɛn ruac Kuɔth mi ci wä kä cuɔ̱cni. Ɛmɛ män bä. Mi banɛ ŋa̱c go̱r ruac Kuɔth in tääk. Go̱r jɛn ɛ män. Go̱r jɛn ɛ wuni. Jesus tämɛ ciötdɛ yuɔ̱thkɛ ɛn ɛ ti diaal la̱rkɛ ɛn ɛ lär. La̱rkɛ ɛn ɛ lär. You guys need to know that. I'm gonna say that that's something else. Bikɛ jiäk ala ɣöö ca rɔ mot kä piny lat kɛ ruac Kuɔth kɛ lat mi rɔ̱diɛn kä media gɔaa mɛni. While they are just like using it to find a husband, using it to find a boy, a girlfriend. Use kɛn kɛ kɛn tɔ diaal a tɔni. Jesus in te mi ciöt yuɔth kɛ te ŋuan cɛ lar ma tani ciöt jɔk ɣöö bok cuɛ lat bak. Right now lat kɛ ŋuan diaal in the name of God, you know, kɛ ciöt gat mi ran mi tek. You know, whether cumä ni community you bring Jesus in, wa jäli ruac kɛ ciötdɛ. Mi ca ji̱ ŋi̱i̱c luaak Kuɔth mëëdan ni mëë ji̱n mi ci pi̱th luaak Kuɔth ni mëë ji̱n gua̱r kiɛ ji̱n ŋuɛ̈t. That's not how la lat kɛ ruac Kuɔth. Ca lat inɔ mëëdan. Gua̱a̱ pi̱th nɛy thi̱n ruac Kuɔth ca lat inɔ. Na wä kä church kɛ Sunday, nicely, bi pastor bɛ ruac Kuɔth bɛ Bible bɛ lat ni gɔaa, bi kuay bikɛ kiet, ba Kuoth ba la thal luac ni diaal ram mi kä riet bä is okay. Kuoth ŋäcni diaal ci ben luaak walɛ, like, ni gɔaa natural. It's not anymore. Cɛ tekɛ ti ci ri jiäk ɛn tämɛ kɛn i̱ ci Kuoth ŋä cɔl ca rɔ riet Kuoth ɛlɔ̱ŋ, ɛ tämɛ ŋɔak diaal is all about God. No. They have their own mission. Ca kɛ plan kiɛn kɔn mɛ män kɔn ni nɛn yɛn kɛ mɛ ciek nuɔrä mɛ ruac kiɛ ciek mukɛ mɛ ruac mɛ la tɔtɔ dee kɛ mission tɔ kɔkiɛn. Use kɛnɛ kɛ business, use kɛnɛ kɛ go̱r cɔɔni, kä ɣöö ca rɔ mat kä gurupni. Tëëkɛ gurupni. A gurupni ti kɔn te ya lɛl tɔ gurupni luaak Kuɔth. Tëë ruac Kuɔth mi lat kä online la wäkɛ kɛ na bä li yɔk after 3, 4 months, after 1 year, bu päl i̱ cɔw dee raar kɛnɛ ciekdɛ kä that group. So ku yɛn la lan ruac Kuɔth kɛɛl kä group ni kiɛ wi̱i̱ yɛn go̱o̱r rɔɔdun. You know? That mean Jesus yuɔth kɛ ciötdɛ kɛ duɔ̱p ti ŋuan. Yuɔth kɛ ciötdɛ kɛ go̱o̱r cɔl. Di rɔɔdu pal ciek. Di Kuoth thiec kɛ anything you need cɛ wee thiec ŋä kɛ ni mi go̱o̱ri. Di rɔ pal cɔw bä. But not like that. You can talk to God on your own time. Kɛ duundu mi nani na mi go̱o̱ri rɛy tɛk du ko ta lɔcdu bumɛ. It's very important. Bi go̱o̱ri ni cɔw. Bi go̱o̱ri ɣöö bi nyuur bi tekɛ cɔwdu kɛl bi nyuur thi̱n. Thiec Kuoth. It's not wrong bi thiec jiöni jɛ, I need this. Nɛmɛ go̱o̱ri jɛ nɛ rɛy tɛk kɛ dɛmɛ ci ka̱m a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi nyuur bi gua̱a̱du pal thi̱n kärɔa bi rɔɔdu go̱ŋ bi ruac kɛ Kuoth bi ɛ ka̱m nyin ku diaal. Tin go̱o̱ri mi ji̱n wur bä nɔ mi go̱o̱ri ciek bä. Kä ci jek ɣöö nɛmɛ cɛ lɛl nɛ cɛ lɛl nɛ kɛn rɔ lon nɛ bä ruac kɛ Kuoth. Bi nyuur bä bi rɔɔdu koŋ. Ji̱n kä ruaadu bi Kuoth bi a thiec. You come and lie here. Don't come and lie. Bi tiöön ni jɔth bi kä ben cieny kɛ ɣöö tekɛ Kuoth mi niöm mi thi̱n mi ci cɔl. What kind of Kuoth mi ci yɛn Kuoth a can pith thi̱n ni mëëdan ɛ kɔn 5 years old. All of us kɔn this generation. Kokɛ kɔn this generation ci ruac Kuɔth ben change. Kɛ wec ni ti kɔ̱kiɛn ala ɣöö cɛ rɛ mi a ji̱n innocent. Why you fucking around? You're not innocent. Don't fuck men kɛ ciöt Kuɔth. Don't do that. Don't go cheat on, don't fuck women kɛ ciöt Kuɔth. Don't do that. Live natural. Leni ti lat kɛ human being ni a kam ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth. Leni kɛ mi ciɛ guic inɔmɔ ciɛ lat in walɛ cɛ jiäk. Jiön ɛ Kuoth cɛ nɛmɛ lat mi nanä cɛ bɛ nyɔk jiäk jɔw inɔmɔ cɛ lat ɛ jiäk. Ŋurɛ bɛ yi päl kɛ bä yɛn ka̱n inyɔk a lak. Bɛ i̱ päl kɛ bä cäŋ ka̱n i̱ wä nyɔk kɛ bony bä. Because ca i̱ bi bony 10 time because bi duer so many time. Kä ca i̱ bi bony. Ci bitches ni diaal ca rɔ diɛn ri̱t i̱ tëëk Kuoth mi pal kɛnɛ. While they just like lat kɛ ruac gua̱a̱th mɛ kä media ɛ cuɔm kɛ naath. Who's gonna listen to you? Everybody know you, bitch. You know? Cin kueth ni nɔɔk i̱ yɔk, I'm just saying. Ɛ thilɛ ŋa ram ta problem kɛ yek media mɛ. Ɛ jɛ ruacdä i̱ yɔ, I use bad words sometime. Kä thil ram mi kuethä kä thil ram mi luɔtdä, but ɛ mi cä nɛn i̱ jɛ. Latdä ni mi cä nɛn kä lueekä ni ram mi bi rietdä bɛ liŋ bɛ wä, yeah, that's true. You know, bɛ take serious kɛ bɛ naŋ kä that level. You know, because ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn wee yɛ dan ɛ tɛk kɔn i̱ wat. Lat kɛ ruac Kuɔth. Ruac Kuɔth ca bi ben riet. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɛ wuni kɛn ɛ män. No, go̱r män kɛ your own way. I̱ ca ka̱m ji̱ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ cieŋ kɛ ji̱. Go̱r wuni kɛ the own way. Your own talent i̱ ca ka̱m ji̱ Kuoth. Kɛ Kuoth cɛ kɔn diaal ŋuc kɛ pɛl wec. Bi rɔ lɛ rɛ kä kɛ jɛ. Bi rɔ go̱r partner kɛ jɛ. It's not a big deal. But don't use Jesus. Don't use name Kuɔth. Yeah, man. Kä yɛn na bä. Yɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Don't just follow all this bullshit. Ti ca rɔ̱diɛn bi cany ca kä cany mi both boy ni kiɛn. I̱ tëëkɛ Kuoth mi guur kɛnɛ. I̱ tëëkɛ Kuoth mi ni̱em mi cikɛ käp. What? Mi tëëkɛ Kuoth mi ni̱em mi ci ji̱ käp. That means something wrong. Tëë mi dɔ̱ŋ mi ci ji̱ käp. You know what I mean? Tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi ci käm ni ji̱ ɛ Kuoth ɛmɔ cuarɛ jɛ guur ɛ ram mɔ mi ci jɛn ta̱a̱ la tɛkɛ jɛn ɛ wän. Mi yɛŋä nyɛ kur mi ci ta̱a̱ ti cɛ ciɛ ji̱ jɛn ta̱a̱ la tɛkɛ ni wän. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ Kuoth mi ni̱em mi ci ŋä pay käp. Don't follow me. Tëëkɛ Kuoth mi ciɛ Jesus kä ciɛ Kuoth cäkä. Ɛ Kuoth tani riaar jiäk ti. Bia ŋa̱cni ɛ Kuoth tani riaar jiäk ti kɛ ni ŋä käp tɔ. Ya, bia ŋa̱cni ɛ kɛ ni ŋä käp tɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi gɔaa mi te rɛydiɛn. Ɛ ci Kuɔth. Ni ca ɣöö bɛ ja ca yuɔth kɛ baŋ ɛ ŋa̱tini. You know? I don't want to say too much bad word, but yeah, it's annoying. Sometimes it annoy me. Do your own bitches thing on your own way. I do my own bitches thing on my own way. I don't include God. I ask God on my own way. Kɛ mi go̱o̱ri. Kiɛ kɛ päl kɛ kä ti jiäk ti ɛ la̱t. Cukɛ lär kɛ ciötdɛ. If she doesn't like them. Cɛ lar kɔn diaal yan pi̱th luaak Kuɔth ŋäc kɔn i̱ Kuoth lar cu ciöt yuth baŋ. Ciöt Kuɔth ni Jehova cu yuth baŋ. Don't use it. So ɣän bä pek ɛ gua̱a̱ mäni. Ɛ jɛn gua̱a̱ tɔ̱ nan dee com ni kɔn. Kiɛ dee lar kɔn kɛ jɛn moment ɛmɛ. Don't just say amen in this media. Mi tëëkɛ beaches mi ŋi̱i̱c la lät nyin beaches dee 3, 4 years ago. Ciɛ ni kula nyin nyin naath run ɛ i̱ wä. Kä today bä bä wee in the name of God. Don't even fucking listen to me. Don't fucking listen to me. It's not working. Be like when she become a angel, or when did Nyakur become a sister, a woman of God, or something, you know? When did she become innocent? That's a fucking lie. Cɔnɛ, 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 mi cɛ kɔn däk kä life wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Do not bother Jesus. Cu bother. Kiɛ Kuoth in ci kɔn cak nhial ɛ kuak gatdɛ päl ni Jesus. Kuoth in ci kɔn cak puɔ̱nydɛ. You don't bother him with your own nonsense. Please deal with it. Ask God in the right time at the right place. Jɛn bɛ ji̱ liŋ. Muc wi̱i̱ disturb kɛ nonsense ni ku kɛ group ni kɛ mi cali use malɛ. It's not gonna work. Cɛ wee cɔl ŋä kɛ right time cu ciötdɛ kɛ kek ba Jesus, Jesus, ɛ gat mi tëk, ɛ ram mi ca dap ɛ raan, ɛ gat ma, in the name of God, yeah, Kuoth dan in gɔaa in rɛy rɔɔdɛ. Oh, you talking to who? Everybody know God. Ŋäc ɛ raan ŋäc jɛ ja cak Kuoth. Kä jɛ a thi̱n. Rɛl rɔɔdɛ, of course. You know, we are not in church. I walk to church on Sunday and then I listen to the pastor for like 1 hour. That's it. Everybody gone and go back to their own life. Ci pastor ina rol kawai, kawai ni guam la par wa ko kawai ca na gur ke nonsense ni. Ke ci bitches ni ci ke pretend. They don't pretend. All the bitches don't pretend. They become a woman of God. No, they tell you kiang kawai ni. You know, you talk to God whenever it come at a time. You duer ku dial bika lat nyin bitches ni ku lir bika lat jɛ bɛ ipal ka bɔ. Yeah, bɛ ipal ka bɔ. So you be kind of a guy because it's not gonna work. It's not gonna work. Yeah, I'm not a woman. Hey, I'm not a woman of God, you know. She a woman of God, but you know, she a woman of God because, like, pretender ni, I can't pretend. And I'm not gonna. And ladder I got the way cä goro ap thin ca ŋa bi nyɔk a lak Kuoth bɛ ŋa päl kɛ nyin kɛ diaal a kok. Cɛ cän wi̱ny nɛn ɔ kɛn bi bɛ bak kɛ ɣöö tëë kɛ ɣöö cɛ tekɛ buɔyä mëë da la ta. No, you are in where you are, you fine. Ci te buɔyä ni wän, ci tekɛ rɛy muɔ̱nh, thil ram te rɛy muɔ̱nh wän. Ɣɔl a ɣɔl thil kɔn rɛy buɔyä. Mi ci te rɛy buɔyä ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Dɔ̱ŋ dee te mi ci naŋ kɛ ɣöö ti gua̱a̱m jiɛ. God love everybody. Don't pretend ni bi ni ɣöö kiɛn guic ila ɣöö ɛ thil ɛ ca ruac Kuɔth ŋäc ɛ kɛn kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth ben ŋäc pan. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ ci Kuoth kɛ nɛn no̱k. Everybody ŋäc kɛ cɛ Kuoth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛnɛ. Whether lät ti jiäk, whether lät ti gɔw, ŋäc Kuoth ji̱. Thil ram mi kui̱ Kuoth ɛ ko̱ cak nak ɛ jɛn in Kuoth. Mi go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ cieŋ kuɔ̱ny cieŋ ɣöö bi ciek kɛnɛ wut bikɛ tek kɛɛl, bikɛ tekɛ cieŋ cak ɛ Kuoth cu. You want to have one, you talk to God privately. Bɛ ji̱ ka̱m mi go̱o̱rɛ cɛ wee dɔŋ ɛ thi̱i̱k i̱ ba lip yɛ. Cɛ wee thiecni ba ka̱m ji̱. Do not come and just bother everybody and pretend like you the angel. No, you the bitch that we know. That not only God gonna forgive you. And you could only God gonna forgive me with my whole bitches thinking. You know? Not anybody. So cuɔn cut kɔn ni Jehovah cuɔn jɛ la yuɔthni. Mi ci ben kä peth bi guamɛnɛ. Kä ram mɔ mi ja mi lɛrɛ kɛn tɔtɔ yɛn dɔ nath. Do not say amen. Mi lat ɛ ŋɔa diaal. Mi lɛl ɛ Jesus. Mi lɛl ɛ jɛn gat Kuɔth. Mi lɛl ɛ gat ran mi raan. Mi lɛl ɛ jɛn Kuoth mi tek. Bä mi lat i̱ jɛn i̱ kuɛ advice. Kän Kuoth na jiök wiaa kuɛ rɔ advice yɛn community kɛ ciötdä. No, take a time. Cɛ lat ni kä Bible, there is a time for everything. Take a time na ni ba ruac Kuɔth ba lat kɛ jɛ. Bi na wä gua̱a̱k kɛl bi na ruac Kuɔth wä lat. Bi na ruac Kuɔth lat, bi na rɔ kuën Bible, bi na luc rap, bi na luc län wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ci Kuoth kɛ ka̱m ŋa na. It's not every time you come here, oh, okay, yeah. No, no, no. We don't have time for that. You not use ciöt Kuɔth ni Jehovah for no reason. It's not gonna work. Ti youth kɛ go̱r cɔɔnä. Cuɛ use kɛ go̱r män. Cuɛ use kɛ go̱r nothing. No, don't bring it to everybody. Talk to God. Jɛn ɛ jɛ kɛ ɣöö ci cak ci la̱th piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni ci cak ba. Ŋäcɛ ɣöö ci cak, you have a right kɛ ɣöö guur bi cak ji̱. Cärɛ kɛ ɣöö gat in ci bä dap. Cɛ kɛ right kɛ ɣöö bɛ right kɛ ji̱ bä. Ji̱n man kiɛ gua̱n. Ci cak, you talk to God la yɛn ɛ jɛ. Bɛ yi ka̱m life ɛ go̱o̱ri. Do not come here and pretend. Ca ruac Kuɔth, ca bi mat, ca bi lan ni go̱o̱r cɔɔn kɛn go̱o̱r män. It's not working. I̱ ci change pan. Last year ji̱n different person. You were in the politics. Yeah, or you swearing on people. And then this year, okay, I'm a woman of God. Oh yeah. Give me a break. You know? Cuɔni ciöt Kuɔth ni ca wä bɛ cuɔni jɛ tuar la cam la kɛ bɛ la cam. Cɛ lar a wä cu ciöt la cieŋ inɔ. Kä I believe ŋäc ŋa̱th jɛ guamɔ nhɔkä jɛ kɛ wä di. Kɛ wä you don't lie. Kɛ wä mi wä gua̱a̱th wä ben rɛy tëëkädu. Kɛ wi̱i̱ wä jiäk ruac kɛ Kuoth. Kä ci ciöt ɛ ci use kɛ wec mi jiäk 24 hour trying to tell everybody in here, nhiam nɛɛni diaal i̱ ji̱n perfect. Or ji̱n ŋäc Kuoth ɛlɔ̱ŋ or ji̱n innocent. Because ji̱ liŋ. You come here kɛ gua̱a̱th ci jek kɛ thiaŋ kiɛ yi wä tuɔ̱ɔ̱c bi rɔɔdu kuŋ yɛ muɔl ku yɛ piny ku wi̱c däru yɛ piny ku gua̱a̱th ci yɛ piny ɔ. Ku ruac kɛ Kuoth bi jiɔam in go̱o̱ri jɛ nɛn. Go̱o̱ri ni cɔw bi jiɔam go̱o̱ri jɛ. Go̱o̱ri nɛmɛ kä ji̱ ji̱n Kuoth. Cɛ rɛ kɛ ɣöö la gatdu mi ci daw la bɛ bi jiɔam mami kiɛ dadi go̱o̱ri nɛmɛ. Ɛn la kä mi jɛ. Bɛ ka̱m ji̱. Yɛ jiök Kuoth ŋäŋä tin go̱o̱r kä thi̱n. Ko yɛ ka̱m, cɛ ka̱m tek. Cɛ la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. You need a life, of course. You need a husband, you need kid, you need a good friend, you need a car. Mi jäl ŋämɛ, you need everything. You, mi thilɛ kɛ, you ask God. La kam dun in jɛ. Do not come pretend in the face of people. Don't do your bitches here. It's not gonna work. Bi ruac kɛ Kuoth bɛ ka̱m ji̱ kɛ wɛy go̱o̱ri. Ca cɔw bi go̱o̱r kɛ use mali kɛnɛ män a bi go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔnä kɛ ciöt Jesus. Ɛ ba ti ji̱ ba kɛ lat no. One day bɛ mac bɛ cua̱th kä Sodom kɛnɛ Gomorrah. It's not gonna work. That's gonna be a Sodom and Gomorrah one day. It's not gonna work. Don't do that. On the group ni tin tekɛ telephone ni bi na lath kä group ni. Don't, no, dee group ma la nɛn guamɛ ni ca ŋä lath ni thin kuɛ ram man ŋä thin. I don't like it. Ɣän ta̱a̱ ruac Kuɔth. Ku ŋa̱th Kuoth kɛ wɛy ɛ dan ɛ kua̱ŋ ɣän Kuoth ni mi am 5 years old. Ca ŋä buɔny. Kä ca ŋä bi nyɔk ɛ buɔny. Ca ŋä wi̱cdɛ bi nyɔk ɛ la̱k ɛ nyɔk because ŋun ti ba nyɔk ɛ la̱k jɔr ɛ nyɔk. I don't know ti ba nyɔk ɛ la̱k jɔr. I'm doing a lot in this world. Yɔ ɛ thuɔl lätdiɛn bä ruac Kuoth ɛ la ŋän bä jiö cä kɛ la̱t ɛn ti. My brother or my father or forgive me or. Ca kɛ bi thuk lak jɔr ni wä kiɛn kɛ pi̱w yiër. It's not gonna work. I talk to him, ŋä forgive ca ŋä nyɔk lak. Mi jɛn ni ca lat ba na lak kä ti nyin ŋuan bi nɛ wä lat kɔn jɛ gua̱a̱ ca wä rum thi̱n. Ya gua̱a̱ wä nɛ rum thi̱n kɛ bi nɛ wä lat. Lu kuth ni diaal jal ti la pal luak Kuɔth mi la ruac Kuɔth in a normal way. Normal way la lat kɛ ruac Kuɔth ni mi kua peace. A thilɛ rɛydɛ cuk. A thilɛ rɛydɛ. Tiöni ti ya cany. Ko tiöni ya kä cany te mi ci ram mi la ruac Kuɔth jiäk cɛ ciɛny. Ruac kɛ ruac mi dɔ̱diɛn. Cɛ jɔth ti cɛ ciɛny, cɛ behavior ciɛny. A la ruac Kuɔth kɛ lat mi dɔ̱diɛn. A la every second bɛ Jesus mathin. Every second bɛ gat Kuɔth mathin. Every second bɛ God mathin. Every second bɛ yiëë kɛn gua̱n kɛ ŋu bɛ mathin. Yeah. That means something wrong.